Nin pagkaaga. Ano oras po mga tugang hatod po sa Indukan Pansipani Trading Corporation, your Tent Rentals Authority. Magapod lang kay punong barangay Aminosidal sa 0910-630-8420. Siring mga hatod sa Indukan Clinic ni Dr. Rode Antes. Bukas po sa asinyaon siya, Oro Aldao. Bueno, okay na inidyo na sa kuya John na gadget. Yes. Mic test. Hanang receive kayo ni John. Mic test, mic test, mic test, mic test. Yeah, mic test. Hanang receive kayo ni John naman sa may lamesa. Mic test. Yes. Thank you tabi kay amigong Roderick Mendoza. Thank you ba tabi Manong Rick? Ha? Pinasubli ako ni Manong Rick kay VHF Radio. Ha? Automatic Manong Rick. Sultulos. Ang problema nasa na Manong Rick charger. Anak pong ko pa ngayon, amigo. Thank you, Manong Rick. Ikanan tunay talaga. Salamaton. Inan mga kinakaipuhan mingo niya na pagkaaga. Ini pong kalamidad na ini. So may mga VHF radio dyan. Tabi, ano? Pwede ka mo sa muya na makipag-communicate, tabi. Text lang, tabi, nindo ako. Sasabi ni Pading Mar, News Director Mar de la Cruz. Ansa mo yung frequency, pwede may tabi ipasubli sendo. Kaya lang, sa pag-upload po sa muya, dapat may radyo ka mo nakataning. May monitor po ka mong kataning. Pag kamo po dahil radyong kataning, baka po nag-report sa mga pag-iriba. May bako, John? Ha? Baka may nag-report sa muya ng mga pag-iriba. Magka-problema po ang signal. Tagari, baka magsarabayan kita. So kung ma-upload po ka mo sa mo, dapat ka po may monitor po na radyo. Ha? Ikadua, dapat po basta klaro ang ere. Ha? Pwede ka mo sa muya na mag-text tabi. I-text nyo ako. Forward ko tabi sa frequency min na pigagamit. Bako John? Amateur frequency. Tangani po na sumangayaon sa ibang lugar. Kung saan man kamong lugar sa bilog na Albay o kung saan dyan. Tabi, pwede ka mo sa mo na magpaabot ng report. Ano? Basta mag-identify kang pangaran, pwede po kitang magtarabangan kaya. Okay? Sige. Kaso hapon, di pa ako nakagibong plugging kay ni Buda Script para may announcement kan mga pag-iriba mi sa DZGB. Duman po sa programa ni Pio, sa programa ni Pading Mar. Kaso bago nga ni, may nag-upload na sa kuya si Ate Pauline. So, Pauline's Catering. Nag-upload na sa kuya, naghahagad na kidata sa mga areas, lalo na po dyan sa First District. Gusto po nila na magtaunin pagkaon, nakapak na pagkaon sa tuya gabos. Kaya lang pahirapan ngunyan sa pagkuha po mga tugang kan mga data, pahirapan sa mga data sa kada barangay or number per evacuation centers, Kaya medyo bako makaskas ang data gathering kaya. Nanyaon sa PDRMO, pangkabuan libawa, albay, pero nga sa albay. Per municipality lang. Di po masyadong identified kung saan na barangay, etc. Pero sa munisipyo, iguana ka yan. Kaya lang pahirapan mo yan ang sa tuya po na komunikasyon. Baka nagdadangog si Jumar, pakihagad mo daw tabi ako, Jumar, kung may kuwang ka dyan, kung may data ka, para sa TV, Malinaw in Tabaco City. So number, sa mga lugar, kada per municipality o per city, per barangay, asin po kumpira ang kada sa evacuation kayan. Okay? Now, kami kasuhapon, nag-urong kami ni Sir Glenn, sa muya at taming Executive Vice President, asin po Station Manager, si VP Glenn, na pwede ka na ngaya sa Rapio, sa Ramar, gabos na onboard, mag-launch ngaya kan DZGB Operation Tolong. Operation Tolong. Okay? Ano po ang pwede nindong maitao? Ano po ang pwede nindong maitao sa Samuya bilang donation? Pwede po ka mo mag-donate in kind. Pag sinabi pong in kind, pwedeng mga canned goods, mga noodles, pagkaon, so mga haloy po maraot, pwede nga yung tubig, etc. Tapos, cash na lang po. Ito course through tatabi iyan sa opisina kang DZGB, asin po sa PBN Foundation. Pakidyan, matao po kamo kang donation sa DZGB office. Ikaw man po kami kang acknowledgement receipt na itatao po sa indo. Regardless kung pira po na kantidad ang sa indong itatao. So, litong ko po, cash,
mga canned goods, mga ano yan, mga noodles o tubig, mga needs ko yan sa palibot, kaipuhan yan, kundi pang tubig. Mga sanitary, ano yan, sanitary hygiene, ano yan, essentials, sanitary essentials. Mga sabon, pwede po ninyong i-course through digdi sa DZGB yan. Ihatod lang po dyan sa opisina kang ano yan. Ngunyan kaya medyo mahirap ang communication ta. Kung may sakyan man sana po kamo, ihatod po sa opisina, anapon po si Ate Shirley Dilomen. Buda, kung may cash po kamo dyan, nag-ako na po kami kaya. Yan horon may kasubago kasama po ni Ibipig Glenn. Ipaulit na lang kara Pio, kara Padingmar. Dahil ko pa kayo na-prepare sa script kayo ni Buda sa plugging. Kay puhan po ang sa endong donasyon, mga tugang sa tuya po na nagulpi, kan bagyo na si Rolly. Lalo na po dyan sa 1st District Canalbay, somewhere in Ginubatan, as in po duman sa iba pang parte kan 3rd District. I-assess me po kung ano ginakay po na immediate needs ninda. Iyan po ang samuya natin po nun. Okay. Natapos takas, sundan ko po itong paliwanag ni Dr. Cedric Daip Kasabago. Ang cash po mga tugang makakatabang para magpadagos ang ekonomiya kan sa tuyang lugar. Ibabakal mi man iyan, libaw nga niya sa barangay Arog kay ni, an kay puan nga niya mga kitchen utensils, di ba? Iyan nga po, ibabakal mi ki mga kitchen utensils. Supagi kang kwartang iyan, magpapadagos ang operasyon asin ang ekonomiya, magapadagos po ang negosyo, magapadagos ang ekonomiya sa satuyang lugar. At least nabubuhay ta po so ibang mga negosyante na yupon babakalanta kan mga kinakaipuhan na immediate tabinting pangangaipo kan sa tuya po na mga kababayan. Iyo po. So pwede po ka muna mag-text sa number ko, number ni Pio, number ni Padingmar, gabos pong mga reporters may mag-text po kamo kung kamo may mga donations in cash or in kind. So use clothes kaya po, pigdidesisyonan may pa kung pwede. Tapano kaya, nakulong kaming experience na so use clothes, minatambak po digdi. Buda pigipilian mi pa, bago mo man itao, duman sa mga nangangaipo. To follow po ang kontakan use clothes. Yung clothings na yan, na i-donate nito. Dengo na po kita, standby ngo na po sa mga used clothings. Standby ngo na sa mga used clothings. Tama-identify man kami sa lugar kung saan po ito kinakaipuhan. Usually, may mga bado man po ang iba niya to na mga kababayan. Okay? Ang kinakaipuhan po ngunyan, lalo na sa mga totally, devastated areas, 1st District, po dyan sa Bakakay, Tiwi, Malinaw, Tabaco area, ito po na mga essential goods, pagkaon, ulitin ko lang po, pagkaon, mga canned goods, iyan na mga hygiene essentials, di ba? Mga arog po kayan. Kaya, kung iga po kamang mga available, pwede na po nindong ma-drop by digdi sa DZGB, dyan po sa opisina mi, anapon lang si Shirley o kung si Mariel, yaon man dyan ugad, mapo na po kami na mag-receive kan sa endong mga donations, in cash or in kind. So, ulitin ko lang po, subado, mga used clothing standby lang na po nindo sa endong mga harong. Pig-adalan mi po kung saan iyan, buda kung paano ang tama na distribution, buda sa mga idodonate niya itong bado, dapat po talaga sa mga magagamit pa na maray. May mga, kung po kami, may mga experience kami na, so iba po, kan iniskan mi saro-saro, dahil naman pwedeng magamit, medyo tuminambak po digdi sa samuyang stock room, haluyo naman pong ma-dispose, pasisiring duman sa iba-ibang mga lugar sa palibot. Na-dispose man mga sunod na mga kalamidad, tabi, Kaya iyan po yan, ang samuya na pakioron sa endo sa muya, tabi. Pon ngunyan aldaw, in cash or in kind, Pwede ka mo mag-upload sa mga pag-iriba mi, duman tabi sa programa ni Pio, programa ni Mar, Director, Edwin, at saka kay Mading Chi, duman sa iba pang mga programa, kansa hindi po tabing mga donations. Pwede pong ihatod sa DZGB, tayo pa-prioritize na po ito ng mga areas sa Premier Distrito, as in po dyan sa Ginubatan, nagulpi man po ang Ginubatan, iyan po ang satuya na gigiribuhon sa ngunyan para po sa satuya, God boss. Okay? Okay. Sige daw. Okay. Thank you. Sandali lang.
Congressman Garbin, mga tugang, okay. Mapakatanduan ni Sinda, okay, very good. Igibunta. Bak ay sus ko, very good inaisipan na Congressman. Pido para mailing tabi ang sitwasyon. Tabi ngunyan. So padumanda Sinda ngunyan sa Katanduanes, mga tugang, para siguro ako mahagad kitabang, ma-deliver kitabang anak ko Bicol party list sa tuya tabi na mga kababayan. Kansarong aldaw nga ni, right after the typhoon nailing ko si Congressman Saldico, garo sa itong area, basta nailing ko sa post, garo ginubatan area Nag-deliver tolo sa ako Bicol ki mga kinakaipuhan, immediate needs kan sa tuyang mga kababayan. So this time, anak ko Bicol party list ni Congressman Pido Garbin and Congressman Saldico, pasiring po sa Katanduanes, Aramon tado po ako nanoan mga katuyuhan kan sa indang tropa para po duman sa sinabi ng probinsya na saro po sa nagulpi kang bagyo. Until now talaga, kaya rakman kan mga kababayan niya to dyan sa Katanduanes. Kaya yan po si Congressman Garbin sa paaginin cellphone para po sa detalye kan sinabi ng bagay. Congressman Garbin, good morning po sa imo. Maray na aldaw sa gabos na nag-aantabay sa TPN DZGB. Tama ka po, we are scheduled to fly today pasiring sa Catanduanes at 9:30 a.m. Para hilingon so extend kang damage duman sa Catanduanes. Kasabay ta si Congressman Saldico na nasa helicopter naman mo niyan hali sa Metro Manila, sinaagi ang gitadigdi sa Legazpi. The purpose is really to see the extent of the damage and kung ano ang pwede ta maidarang tabang. Arang tabi nito, PP, ang Catanduanes was the first to experience and suffer the brunt of the super typhoon. Ang uminog pa duman na paros, kundi kita nasa sala, gariso paros sa Yolanda baga? Yes, makusog tala, sobra 200. Ang tuminama duman, mga 260 to 270. And then with a gas of mga 300 kilometers siguro. Araw kaya. And that's why we don't have any communications. They are in total outage, total isolation. And the only way na makapasiring kita duman ay talagang by air. Kaso hapon nga pinaduman ko so staff ko sa tabako to see whether may roro na para makapagpadara na kita kay asistensya. Wala pang roro. Henry. Correct. Oo. Tagaro so kaya kung mga ano nga ito? So ferry boat baga dyan? Hiling ko so press release kang LCD National gari naipit man so mga ferry boat sa kinamumugtakan May di nakakaluwas tagari na ulang man. May nakaulang sa sarayan. Kaya may di pa problema talaga kita. So ngunyan, si Congressman Saldico pinagmaot na na gamito na subarts niya. Ayun. And then initially, we will be bringing 300 sacks of rice and other canned goods. Pero I will take advantage of this, BP Henry, dahil kinibuta pa gayon kang panahon kang Undoy, as in panahon kang Yolanda, na kung sa'y nagbayanihan kita, aram na puro kita biktima digdi Correct. BP Henry, but they are other families, mga kababayan mga Bicolano, na mas nagulpi ni harong warang maistaran mo niyan. And that is the case of Catanduanes. So, gamiton ta naman, Henry, ang sa itong istasyon. Siguro, no problem tabi kung anytime. Tarabangan po kita. Mga pudan kita na kung mo yan ito magpadara kitabang pasisiring sa Catanduanes because initially, may ikakarga kita mo yan na 300 sacks of rice. Yung muna so natipon ta plus canned goods, pasisiring duman. Siguro tubig. Kung may maipadaraman ka mong mga gubing o diit na tabang, aram ko, gabos kita biktima tabi. But we are still lucky here in the 2nd district. So, tabi man, magpadara na lang through DZGB, and then kami sa Bicol Party List, we have barge that can carry all those goods. Kung ano man na asistensya na maipadara tabi doon, Henry. Congressman, no rin po ang target nindo ka ining magduman sa Catanduanes? Well, initially, Henry, kung kaya ngunya na aldaw, so barge palarga. Pero kami ni Kong Saldico, may not duman. At 9:30 a.m., take off kami digdi sa hangar, digdi sa BCP's hangar. Pasisiring duman sa Catanduanes para mahiling ta. Kasi pati nga ni Henry pang drill ki
tubig, madara kami dahil warang tubig duman. Iyo ang problema duman. Ay, sus ko. Yung manang, totoo yan. Tabi sa tubig problema, So, gabos na basic na pangangaipo duman wara, Henry. Opo. And you could just imagine, wala pang komunikasyon dahil mahiling ko ano ang total na picture duman. And then, yan lang, talagang makahirak ang kamugtakan. And this afternoon, also, Henry, yes, two municipalities, Tiwi and Malinaw, we will also visit for our relief efforts ngayon na hapon. Iya po. Akong, balikan ko lang po itong sabi mo na pwedeng ipadara sa Indo. Si Sepan pwedeng makontakta digdi. Pag may nagdirigdi po sa DZGB, automatic ipapahatod mi po yan para day mawalat kan barge na mabiyahe. Sa mo po pwedeng i-deliver yan tuta muna pag dihinatod po digdi? Digdi po sa Embarcadero. Okay. Digdi baga sa opisina kang ako Bicol sa Embarcadero. Iya po. Tamang kapudan kita ngun yan. Takasuapon pa nga ni, may nagtitext ako na madonate aki mga used clothes. Katis ngun yan, pwede na, may habol mitulos duman sa Indo pong opisina. May deliver man sa Katanduanes Tolos po. Well, salamat Ate Henry. And another good news, so pakiulay ta sa power group sa Kongreso, ito bagang mga electric cooperatives. Yan, opo. Region 1, 2, and 3, composed of 10 teams. Kompleto ini Henry, mga lineman, may kasabi na ekipahe. Kada team is 6 person. Okay. Pasisiring na digdi sa Bicol region. And then siguro by this evening or tomorrow, ma-assister na sinda sa APEC and then sa iba pang cooperatives for the restoration and rehabilitation of our power. So, nagapot sa kuya-nguyan si Congressman Presley De Jesus. Nagbabiyahe na. So, sa indang team para mas mag-assist digdi sa Bicol region. Very good. Okay. So, ang target tabi kong Bicol and Albay, kaining teams na ini? Well, siguro yung muna po, Albay, and then some parts of Camarines Sur, so Partido area. Kasi dahil man sila makabalyo baga, tulos-tulos sa Catanduanes. Iya po. So, yan muna ang sa indang, that's the, when it comes to connectivity, Albay muna, and then siguro Partido area. So first district, nagulpian mga poste ng ngaya-kaya naman, pati sa third district area. So tabi kong, iyan, sabi nga ni kaniba, dapat nga, aram naman iyang kan APEC na habang so NGCP nag-aayos man kita digdikan mga connections, kang kuryente. May barita po kamo kung sa NGCP kung kumusta po ang sitwasyon ninda? Down pa po sinda dakulon sindang transmission line na apektaran ng bagyo. And ramo naman na without the transmission line, we cannot energize. As long as magkumanan sinda mga transmission line, now the distributor such as APEC can now serve our consumers. But as of now, talagang wala pa. But I was informed by APEC yesterday when I talked to Apo Alvarez. Ang sabi ninda, within 4 to 5 days, pag nag-energize, pag nag-gana ang NGCP, ang second district, especially Legazpi, kaya ninda i-energize 4 to 5 days. Tamidyo kaya less damage man kita digdi. Minimal and the second second district area. Ang problema ninda dahil substation ninda sa Ligaw asin sa Tabaco, nadanyaran man kang bagyo. So ito ang mahaloy-haloy. And plus the fact na talagang sa first district, paragsak sa mga poste. Iyo po, grabe talaga ang sitwasyon duman. Alright, kung sa Catanduanes po ma-deliver ka mga niyang 300 sakos na bagas, Asa di ba pang mga essential goods, canned goods para sa mga kababayan taduman and tubig. Ano pa po nahiling nito lugar immediate needs pa kan sa tuyong mga kababayan sa Catanduanes? Well, siguro yan na muna. So sa itong pagkaon, as in supply kay tubig. Kaya madala, pati nga ni pang-drilling, madala kita. But for those who can provide bottled waters, mineral waters, we will welcome it kasi Henry, tiraman sa ng 300 sakos. Iyo baga. Diba? Na bagas. Buong pero at least may Catanduanes madala kitang tabang.
Buong Katanduanes ang tinamaan kan bagyo kaya kukula de lamang ana 300 sakos na yan. Kulang pa yan talaga masyado. Kaya nga siguro ulitin tayo sa tuyang bayanihan spirit. May makaging ondoy as in Yolanda na kung sain. So may mga sorosobra nag-contribute. Kasi kang narumduman ta Henry, kang ondoy, 26 truckloads of relief goods including used clothing. Ito nakolekta ito sa mga kababayan tadigdi sa Bicol. Another thing duman sa Yolanda, 8 truckloads. May daradara pa kitang potable water pati kusinero para makaluto duman, di ba? So this time around, I think we Catanduanes needs really help. Of course, first district and third district o Balbay. Yaw na yan. Pero talagang sagkod mo niyan, wala kitang news duman sa Catanduanes, and we really need to see the extent of the damage para mas maidarataman sa makuha na sa lokal kundi sa national government kung anong pwede dapat darahon duman. Yes, opo. So kung mga kapudan kita ngunyan, so mga gustong mag-donate, lalo na ihatod sa DZGB, i-deliver mi man dyan sa Indo, arog kang effort ta kang inot na mga uminaging bagyo, tarabangan kita ngunyan, para po sa probinsya ng Catanduanes for the meantime, for a while. Ngani na masuportan ang buhay ninda. Opo. Congressman, bago ta po buhian, minsay giraray po sa mga sa publiko hali sa ako Bicol. Well, these are really trying times, Henry, na kung sain lambang sa tuya, biktima kang typhoon na ining Rolly. Alagad. So iba man, nakaluwag-luwag, nakasalbar. But most of our fellow Bicolanos, especially those who are from Catanduanes, talagang heavily devastated. In fact, nga rin kitang news. Yes po. Until now, because their power, communications, and all basic utilities are down. And therefore, nahadit na kita yan. Sa tuyang kahaditan, sana man, sa diit na tabang. So may surusubra. Iya po. Sa paagi kang PB and DZGB, padaratabi nito. Kapiman sa ako Bicol Party List, we have initial 300 sacks plus canned goods and water. We will bring it there sa Catanduanes, and kung may ipapadara ka mo, we will gladly accept it and itadarahon mi duman sa mga kababayan ta sa Catanduanes. Yes. Opo. Congressman, ingat po kamo sa biyahe and salamaton pong maray sa ako Bicol Party List. Salamat Henry and Marinaldo. Okay, thank you so much. Ano tawag direct? Ay, apo rin, nasa na-text mo lang si Kong. Okay man ito, naka-open man siya kaninya. Okay. Mga tugang, iyan po kasabago, ipadagos ko lang sa pangapudan na kami nag-accept na mga donations tigdi. Isabay na po so used clothes, used clothing tabi. Intended yan for Catanduanes and dyan sa Tiwi, Malinaw and Tabaco area. Pero primarily, sa Congressman Saldi, may gagamito na barge takat sa Catanduanes, mahatod tabi kan 300 na sakos nin bagas. 300 na sakos nin bagas. Buda mga essential goods plus mga tugang mahatod ka nagkaperang sa tubig. Buda so iba pang mga drilling machines para duman sa tubig ta. Ang Catanduanes po, buong Catanduanes daing tubig ngunya na mainom. Na-imagine mo Ronald yan na June na epektong yan, di ba? Dahil mainom na tubig. Itong 300 sabi ni kung pido na sakosin bagas, medyo kulang pa nga ito. Actually, kulang ito talaga. Kulang ito sabi niya, dahil kung pido. Pero mas 300, buong isla kang Catanduanes ang makonsumo. Tama dyan si kung pido. Agree kita dyan. Okay, so sa ngunyan po, kamutabing nagdadarangog, Operation Tulong, kan DZGB, and ako Bicol Party List tabi. Ang mga used clothes nindo na available dyan, ihatod na po sa DZGB. Ipapadarata po iyan duman mga tugang sa probinsya nin Catanduanes. Iba pa. Yan ini man po na mga cash or inkay na ipapadara pa nindo digdi. Ano ba po dyan, i-distribute man digdi sa probinsya Canalbay. Ulitin ko lang po, so kalagahan kang cash na ititiwala po nindo sa DZGB, ano nga na po kayan? Mabubuhay ta ang ekonomiya kan sa tuyang palibot. Ibabakal taman sa mga negosyo, digdi po sa Legazpi. Mag-iikot pang ekonomiya, maski po kita mga tugang igwanin kalamidad. Okay? Mag-ibuan minin paagin na may makasabay lamang sa muya sa Catanduanes pag nagduman sa barge.
Paki-communicate mo tabi direct Edwin kay Ate Sally, kanako Bicol, boda kay Pading Al, Armario. Baka pwedeng maipasabay ta si Pading Al sa Catanduanes. Malarga sa barge. Unya na daw. Kaya lang isipon ta naman kung paano si Al makareport padigdi sa Legazpi. Taday sindang communication haling Catanduanes. Ilingon ta po to dyan, mga tugang na sitwasyon na yan. Ano? Importante na actually dapat may correspondent kita sa Catanduanes na pwedeng mag-stay duman. Kaya lang siyempre, pahirapan man pag duman ko mag-stay mga tugang sa lugar na ito. Okay? Yan po muna ang mga informasyon, mga tugang digdi po sa DZGB, alas 8:20 na hatod sa Indo kan mga minasunod. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Nescafe Classic. Babangon ka sa Nescafe Classic. 3 pesos lang SRP sa Sari-Sari Store. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Milo. Milo Everyday. Generica Drugstore. Di kalidad na gamot na abot kaya? May K ka sa Actimed Generics. Ang Actimed Generics ay available sa Generica Drugstore. Safeguard. Safeguard. Make every wash ay hashtag SafeWash with Safeguard. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Maggie Magic Sarap. Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Wilkins Distilled. Most recommended by doctors. Trusted by moms. To keep the family safe. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Kung kailangan maging wais dito nasa surf mga misis. Kung kailangan na wag kaya surf, kaya may dagdag pa. Surf Mega, Mega Laki na. Surf Powder, 50% more na. Surf Mega, Mega Laki na. Surf Powder with active clean technology. Mega Laki na, Mega Laki na. Maputi, malinis, pabango pa. Surf Mega Laki na. Surf Mega Lucky. 50% more versus 50 grams sachet. Pero 550 SRP pa rin. Sa tabang kang Revicon Forte, kung lawas, sanib puwersa! Mata, puso, muscle, buto, dugo, sanib puwersa ang lakas. 5 pesos SRP na. Revicon Forte. Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Revicon, lakas katawan sa bagong labanan. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Mare, ang healthy and bright ng anak mo. Oo, pero nung bagong panganak ko siya, na-detect ang sintomas ng nakakamatay na kondisyon. Mabuti na lang naagapan kaagad dahil sa newborn screening. Malaking tulong talaga ang newborn screening. Ang good news, mas maraming sakit na ang kayang ma-detect ng newborn screening para masiguro ang safety ng mga newborn babies. Kaya sisiguraduhin ko na ipapa-newborn screening ko itong second baby ko. Ha? Buntis ka? Congrats! Gawin mo akong ninang, ha? Ang newborn screening ay covered na ng PhilHealth. Kumonsulta sa inyong doktor. Isang mensahe ng pag-ahon mula sa Cobra Energy Drink. Bangon na sa pagkakatulog at pagbagsak ng kabuhayan. Matatalo rin natin ang pagsubok. Simula na ng biyahe, hindi lang ng sasakyan, kundi ng buhay tungo sa pag-ahon. Bukas na, hindi lang bote ng Cobra, pati ang daan tungo sa pangarap. Ngayon, panahon na nating bumangon. Cobra, #1 energy drink. Katuwang mo sa pag-ahon. Angat ang lakas mo. Cobra, the #1 energy drink. Katuwang mo sa pag-ahon. Angat ang lakas mo. Calling the attention of all shoppers. Ang Nescafe Creamy White, Nescafe Creamy Latte, at Nescafe Brown Twin Packs may prize rollback. Twin pack na, rollback pa. San ka pa?
please proceed to the nearest Nescafe aisle. Also, tirhan niyo po ako ng Nescafe Twin Pack. Thank you. May price rollbacks sa Nescafe Twin Packs. Bili na sa Suking Supermarket. Promo is from October 1 to December 31, 2020 only. For DOH FDA CFRR permit number 0982 series of 2020. Ngunyang panahon ng kalintura, salud kan pamilya ang sa imong enot na prioridad. Kaya sa puon pa lang kanabo, dapat alisto. Pilion ang #1 Lagundi Calf Remedy. Ascof, give us a first-grade organically grown Lagundi leaves. Igwang bronchodilating as in mucolytic action para sa luwag tunaw ginhawa. May grape, poncan as in strawberry flavors, kaya day madidipisilan pa inumo ng mga aki. As in para sa magaspang o magatul na abo kan adults, may Ascof Ginger na mal ang ginhawa warmth o Ascof Menthol para sa cool soothing relief. Ascof, ang #1 Lagundi Calf Remedy para sa pamilya. Vitex Lagunduel, ang generic name kan Ascof. If symptoms persist, consult your doctor. From Ascof, the #1 Vitex Segundo Elagundi Lift Cough Remedy. If symptoms persist, consult your doctor. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap, lasang orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex. Vitex Segundo Elagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Calling the attention of all shoppers. Ang Nescafe Creamy White, Nescafe Creamy Latte, at Nescafe Brown Twin Packs may prize rollback. Twin pack na, rollback pa. San ka pa? Please proceed to the nearest Nescafe aisle. Also, tirhan niyo po ako ng Nescafe Twin Pack. Thank you. May price rollbacks sa Nescafe Twin Packs. Bili na sa Suking Supermarket. Promo is from October 1 to December 31, 2020 only. For DOH FDA CFRR permit number 0982 series of 2020. Sa Fabcon kong charcoal protektado, ang chef sa umaga, I'm home! Mommy, namabungo pa rin sa gabi. New Sir Fabcon Charcoal Fresh. First Fabcon na charcoal protektado. Kaya blooming ang bango. Sir Fabcon Charcoal Fresh. Mamis, iyo na kayo din ang pinakahabutang madangog sa ngunyan. Mama, Kaya, nagdangog ako sa experts kan pigsabi nindang. Ang di nakasulit na gatas bakusan ng basta tipid sa presyo, kundi igwaman ng tamang nutrients para sa 3-year-olds. Bagong Nido 3 Plus, sakasan ng todo sa brain without growth nutrients, kundi pinatodo man ng protection versus previous formulation. Laog na sa budget, suliton. Magdangog na sa experts. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Nido 3 Plus. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. 1, 2, 3. Sinong mananalo? 4, 5, 6. I-fix na nga natin. Vicks Vaporub, nagbibigay ginhawa mula sa 6 na simptomas ng sipon. 7, 8, siyam. Mabuti ng pakiramdam. Camphor plus menthol plus eucalyptus oil is the generic name of Vicks Vaporub. If symptoms persist, consult your doctor. This is it! Puon kan ibaba ni Aling Lorna SJ Angeles ang presyo kan Bear Brand Swak sa iyang tindahan, nagrikas an sa iyang benta. This is it! Nagrikas ang benta ni Aling Lorna SJ Angeles, ninfuli sa Bear Brand Swak. Ako si Aling Lorna Angeles, sarong sari-sari store owner digdi sa Barangay Mabolo, Naga City. Mabinta sa mga nanay ang Bear Brand Swak. Pero ngunyan, nagdakol pa ang nagbabakal sa kuya. Tinuulita, mas barato na ang Bear Brand Swak. Ang bentahan ko, poon 12 pesos, 10 pesos na lang. Poon kang ibaba ko ang presyo, halos nadugli na ang benta ko, asin nagdakula ang dirensya ko araal daw. Si mga suki, maugma, ninhuli mas abot kaya ng patibayon ang resistensya, tabang laban sa hilang araal daw. Salamat talaga sa Bear Brand. Nagdakol na ang benta, happy pa si suki. Ninhuli ang Bear Brand Swak, 10 pesos na lang. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from October 1 to December 31, 2020. For DOH FDA CFRR promo permit number 0741, series of 2020. Bear Brand fortified is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Tapang lang? Kulang yan. Sa ating bagong mundo, kailangan ng kapeng may tapang na di susuko. Kaya dito ka na sa bagong Nescafe Original. Dinagdagan ng kape ang previous recipe. Kaya kapeng-kape ang sarap at aroma. Mula unang langhap hanggang huling higop. Para sa dagdag tapang sa bawat pagbangon.
Tikman na ang bagong Nescafe Original. May tapak na di susuko. Bagong Nescafe Original. May tapang na di susuko. Si Alden Richards po, hindi pa tapos ang laban natin sa kontrabidang COVID-19. Kailangan natin ng mga bida para matalo ito. Ikaw, you can be the solution! B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay, iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. Paalala mula sa DOH, PCOO, IITF, NTF at USAID. Breakfast na masustansya? O Gilbert, eto ang 10 pesos. Bumili ka ng chocolate cereals at ng gatas. Ha? Kakasya ba lahat yun sa 10 pesos? Oo naman! Bili ka ng Coco Crunch All-in-One! Ito'y chocolate cereals na may gatas na, masarap at nakakabusog pa. Aba, sulit nga ang Coco Crunch All-in-One ano? 10 pesos lang ang suggested retail price. Bili na tayo para sa kids natin. Doblehin mo na para din sa atin. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Inuman na kasama ang tropa. Huwag kalimutan ang kapitan ng inuman. Gin Kapitan. Sarap ng init at hagod na kayang-kayang kapitan. Para sa tropang walang iwanan. Kapit-kapit lang. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Sarap ng init at hagod pag walang iwanan. Kayang-kaya sa Gin Kapitan. Drink responsibly. Gin Kapitan, kayang-kaya mo yan. Harami na sa imo. Bayad mo, sigurado. Maot kan APEC na mapagian ang pagbayad kan APEC bill sa Rapu-Rapu Asinbatan. SendPay. Magbayad sa mga minasunod na napiling tindahan na may kontrata sa APEC. Darahon lamang ang bill sa tindahan asinduha na magbayad. Given Gray Store, Purok 2, Batan, Rapu-Rapu, Albay. Erson Store, Puro 4, Pat Mariano Street, Poblacion, Rapu-Rapu, Albay. Bayad sa APEC linemen. Ang mga APC linemen sa Rapu-Rapu Asinbatan, otorisado kan APEC na magresibe kan bayad kan mga konsumidores. Tulos itataw ang resibo kan binayadan. Ricky Ebuenga, Hener Echane, sa mga konsumidores na may mga arrears o atrasadong bayad kan mga nakalihis na bulan, pwedeng magbayad nin installment sa kaya nindong kantidad na daing multa. Alagad bayadan ng tamang kantidad. Kan current o presenteng konsumo, nganing dai maputulan kan serbisyo kan kuryente. Mapadali, pasil na ang pagbayad, dai mag-atraso. Radyo Balagon ka ito, DZGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DZGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 8:29 nin pag-aaga. An oras hatod sa Indokang Nescafe Classic. Babangon ka sa Nescafe Classic. 3 pesos lang SRP sa Sari-Sari Store. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Gin Kapitan. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Unilab, malasakit ang kailangan para COVID-19 mapigilan. Maggie Magic Sarap. Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Safeguard. Safeguard. Make every wash ay hashtag SafeWash with Safeguard. Milo. Milo Everyday. Generica Drugstore. Di kalidad na gamot na abot kaya? May K ka sa Actimed Generics. Ang Actimed Generics ay available sa Generica Drugstore. Cobra Energy Drink. Cobra Energy Drink. Angat ang lakas mo. Surf Powder. New Surf Powder with Active Clean. Mas pinagaling magpaputi, magtanggal kulob, at mas pinabango pa. Singgaling ng mamahaling panlaba, pero di mamahalin. Now with 50% more, pa mega laki, mega galing, mega wais. 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Nagdadalog pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Alright, mga tugang dagdagan po ang report. Hali po dyan sa luwas. Nasa linya po si Lawrence Barcena. Ramonta daw ang situationer.
duman po sa Premier Distrito kan Albay. Tanagduman ini kasuhapon. Ipasumada kung ngunyang kung ano taban sitwasyon sa lugar. Nasa indang na dumaan. Lowens, good morning Lowens. Yes, salamat tabi BP. Bago muna tabi BP ang gabos, may pa-public service si Ma'am Ansela Wengko. Maadaso nagdadangog sa katanduan ni Sutito Dakang agom niya na si Dr. Alvin Ravalo sa Ampangkan Provincial Capital. Baka daw pwedeng pakifida sa inda ang impormasyon. Taday pa daw si Dadin Barreta. Okay. Roger tabi BP sa magadagdag pang Barreta na hampangon yan sa grabeng kadipisilan. Ang bilog na Premier Distrito Canalbae dahil sa problema tabi VP Henry nin access sa ano man na klase ng komunikasyon na abidable sa mga ordinaryong tao. Hinian sa primeramente problema na nano parang kan DZGB News paglibot kan mobile unit poon sa Santo Domingo baka kay malilipot tabako malinaw asintiwi nagabus na klase ng signal tabi BP Henry sa ano man na klase ng telecommunication networks wara nin maski one by one na signal para makakomunikar asin maaraman ang sa indang kamugtakan. Dahil digdi tabi BP Henry, nadidipisilan ang manlain-lain na local government units na nakakaulay kan DZGB sa mga munisipyo asin syudad na naunang bitan. Dahil ta mismong mga personnel na ninda poon sa mga empleyados kan Municipal Social Welfare and Development Office o MSWDO asin Municipal Disaster Risk Reduction Management Office o MDRRMO ang nagsasaro-saro tabi BP Henry sa pagbisita sa mga barangay na sakop kan sa indang area of responsibility dahil ta sa siring na problema da itulos na kakapaatod nin impormasyon an manlain-lain ng mga kapitanes para maaraman kung pira ang danyos perwisyos kan uminaging super typhoon na si Rolly sa mga harong infrastruktura asin iba pa kung kaya da ipanilda nalaladop 100% ang mga totally as in partially damaged houses. Alagad sa pag-follow up kan DZGB News digdi kay MSWDO Chief Aurea Barameda sa Bakakay Albay, may initialmente na sindang nakuwang impormasyon na ang total damaged houses sa indang munisipyo nasa 123 harong as in ang partially damaged houses nasa 1,250. Digdi naman sa pangapasabol na lugar tabi. Lawrence, pakiulit. Sa na area tabi yan? Sa area? Bakakay Albay tabi over. Bakakay, pakiulit daw kang data ta, pira? 123 initial and total damaged houses. Ano yan sa buong Bakakay na yan? Bilog na Bakakay tabi, BP Henry. Okay. Partially damaged houses, 1,250. Okay. Partially damaged, pero sa mga ibang munisipyo, tabi Direkidwe, ay BP Henry. Pwede man. Takapando ko man baga si Duit. Okay lang. Ako man, mas gwapo ka. Ano naman, da ka makanamit kang kikape. Da ka wag ba si Happy. Okay, sige, go. Roger, pero tabi BP Henry sa ibang mga munisipyo, negative pa sindang makareport din partially as in total damaged houses. Dahil ta sa siringaning problema na sinda na mismo ang nagbuburo barangay. Digdi naman sa mga passable na lugar sa pag-agikan mobile unit poon sa Legazpi sa sentro kantoy. Gabos ni passable BP Henry. Alagad may nagkakapirang caution sana ang mga lokal na gobyerno sa pagpadasdas nin mga bihikulo. Kung digdi sa Basod Bridge kan Santo Domingo, dahil pwede mag-agi digdi ang mga darakulang bihikulo, arog kan truck asin iba pa, dahil tamay porsyon kan tulay na maluya na ang pundasyon, darakan pagbaha sa Basod Gali, asin sa Santa Misericordia Bridge, tabi BP Henry, one way lang, dahil man sa siring na bagay. Pag-abot naman digdi sa malilipot, heavy traffic, dahil sa tulay na nag-overflow ang baha, makalagpas dyan sa may munisipyo mismo. Kunyan, one-way tabi VP sa highway kan malilipot pahali sa sentro kay ni pasiring sa tabako kailan grabe pa ang sitwasyon kan spillway duman kaya so mga Legazpi haling tabako maagi duman sa Pasakat, Barangay San Isidro, Ilawod pataas tapos mabalda na sa Barangay Santa Cruz palugsot naman pababa sa sentro kan malilipot going na to Legazpi. Okay. Sa tabako, heavy traffic man ang masasabatan kung mapasiring sa lugar dahil taturumbado ang poste kan apek mga more or less ang pulong darakulang lata na poste tabi BP Henry ang turumbado sa lugar. Nadai pa sa ngunya natatawan ng aksyon kaya minaabot digdinin sobra 20 minutos bago makalusot pasiring sa tiwi. Susugman sa pakikipag-ulay kan DZGB News, nag-apit na ang mobile unit sa City Disaster Risk Reduction Management kay CDRRMO Hugo Buen. Duwa man pala na diskwido asin nagadan sa sindang lugar na taga-ibang lugar. Ang
ang mga nagadana midbida na sinda Alvin Lunas na taga Sugod, Batakay, Albay. Inatake sa puso, asinso nakuha sa pawa man kan tabako na si Jonathan Onserte na sarong parapadyak taga Tiwi, nalunod ini, nagkaturog daw ini sa tulay kang Bumbon Bridge. Aha, nagkaturog sa tulay. Roger, taguman ito nag-i-star. Oo. Ngunyan tabi bipian Ray, digdi naman kita sa pasiring sa Sabluyon Road, passable sa na single motorcycle. Ayan, tapig taram ani kong didik ang enot ano. Tego dyan ki gari tinampo na na-scour masyado sa irarom. Roger. Kaya dahil pinag-agihang kimagabat na mga bihikulo. Tabi BP. Motorsiklo lang ang pwede. Single motorcycle only, unpassable. Pwede ka maagi pasiring sa Ligao. Dahil sa barangay, digdi sa barangay San Vicente to Ligao, may mga turumbado na kaya sin poste, asin mga nagkapirang damage na tinampo. Siring man paglaog sa tiwi, may mga nakadapa man na poste nin apik manggiraray, kung kaya saro ang linya nin tinampo, ang pwedeng laogan dyan sa mga nagkapirang porsyon nin tinampo. Gabos na inagiyan digdi, may garabang arong, asin mga damage infrastructure. Ngunit tabi, BP Henry, anwa Kamoromundo, pag-abot naman sa tiwi, going to sa Ngay Road, baga tabi, BP sa Camarinesur, so pasiring baga sa Huroan, anas mailing mo digdi, gabang harong. Oh my God. Nakadapa, niralayog, inaranod. Susko. Asin ang iba, wara nin harong na. My God. Kaya susog sa pahayag ni Alcalde Ami Villanueva sa pakikipag-ulay mismo kan DZGB nyo sa munisipyo kan Tiwi. Grabe talaga ang sinapar kan upper asin coastal barangays dyan sa lugar. Kaya anas na kinakaipuan nin tabang kan manlain-lain na sektor. Kaya tabi BP Henry, duman naman sa pagbisita ka na DZGB nyo sa lugar, mailing mo talaga, nag-aaraga na nin tabang. Sige na ang karatok tabi BP Henry. Kung mapagpili, matabangan sinda sa lalong madaling panahon. Anong sabi ni Mayor Villanueva? Anong immediate ni duman? Actually, tabi BP Henry, ang pinag-unambitan niya sa DZGB News, makipag-coordinar daw sa indang local government unit tanganin ng mapag-ulayan ang mga kinakaipuan kan mga residentes. Ayun. So, halimbawa, tayo ko kaya ako kamidbid na gusto mag-donate ki mga more or less mga 500 packs ng pagkaon. So, ready to eat na may maluto, may sira. So, ma-coordinate kita sa munisipyo kang TV, kung araw kaya nga halimbawa. Roger, tabi BP sa MSWDO. Sinda, sige. Araw na lang siguro kan ano? Tanay DPC lang kita kidata dyan, duman na lang sa MSWDO kita madirekta, si MSWDO naman ang ma-distribute. Tama? Mangarap ka ng sistema. Or pwede man, direkta mismo, so matao. Ayan. Dibawa kung kita, matao mismo direkta, makoordinate kita sa MSWDO. Pwede dapat makwanta, ma-estimate a kumperata. Halimbawa nga 500 packs na food packs, 500. Dapat magdumang kita sa rong evacuation na mga 500 ba o less than 500. Roger, Tara so iba, dahil matatawanan. So iba kaya nag-evacuate na sa mga private houses. Yan. Okay. Roger, Sige. pero ang pinakang grabe talaga BP Henry, so mga nag-uruli duman sa duman sa upper and coastal barangays Kantiwe. Maringani duman wara nin casualty, wara nin nagadan, ta so local government unit sa pasado sa bahayag kan NDRRMO tabi BP Henry. Digabos ito inirebakwar ninda sa evacuation center kaya wara nin nagadan. Takun dahil naman din nag-evacuar duman, ay gada na naman ko sa Bibian Rita. So, inagihan kan Usman. Iyo man giraray. Oo, Roger. Tapos may mga nagkapirang portion kan tinampo duman maluya na ang pundasyon. Kaya caution lang sa mga nag-aaragi duman sa nasambitan ng lugar na nagdadarangog sa tuya sa ngunyan. Roger. And nagbalik naman tabi Bibian Ri ang mobile unit digdi sa munisipyo kan Malinaw sa MDRMO. Tamay tulo pala na nagadan. Uni ang mga pangaran tabi Bibian Ri. John Michael Melgar, 18 anyos kan balading. Nagadan daw tabi ni Bibian Ray, nagpakaray pa daw ini kan bubong, mantang nagbabayo na ang bagyong Rolly sa lugar. Na si Tinin Aga, natamaan ini sim, tapos dumana ini nagkaigwa tabi Bibian Ray tama sa lawas asin nagadan. Jesus ko. Tapos ang saro man, panduwa ang nanagadan si Jesus Rodriguez. 91 anyos, inatake man sa puso, mantang nagbabagyo sa baybaykan Malinaw. Erak man ano? Roger, asin uni pa ang saro, tagasugkad kan Malinaw, si Marlin Canyon, 32 anyos, naatugan ini kan kahoy, mantang nagbabagyo. Roger, so yan tabi BPN Riano, ang mga kabilugan kan, mga nakuwang impormasyon kan DZGB News, dyan sa First District area, talaga, so mga
gustong makipagkomunikar sa inda mga mahal sa buhay na niyaon sa ibang lugar, talaga tabi Henry, wara duman nin maski one by one na signal sa nasampitan ng lugar, ni maski saro tabi Henry lugar na pwede lamang maging hotspot kan na signal tangani ng makapagkomunikar, negative tabi Henry, dahilan kapos sa mga lugar na ini. Wara tabi Henry nin ano man na signal sa ano man na klase ng komunikasyon sa telepono. Okay. O Roger. So yan tabi BP, ana kabilugan kan paglibot kan mobile unit. Maghapon tabi Henry kami duman ni Kuya Boy sa nasampitan ng lugar para maitaw ang to impormasyon sa publiko. Yan tabi BP ano magdagdag na istorya. Ako po si Luwens Purso Barcena. Salamat Lawrence ha, pero mga tugang ha, baka nakakonsentrate kita ngunyan sa relief effort. Nakakonsentrate kita sa rehabilitation effort o ano man na effort yan. Dito po paglingawan ang health protocol. Pero may paramdum yan kan Department of Health. Tani pong kalamidad ta, pwedeng magkausa po ini nin dagdag na kaso nin positibo kan mga COVID-19. Sa COVID-19. Lalo sa mga aki dyan sa evacuation center, sa mga senior citizens sa evacuation center, please, i-maintain po ang health protocol ta. Social distancing, tama na paggamit ng face mask, hand washing. De po yan hanggang paglingawan nindo. De hanggang ang paglingawan para po de kita magkaigwa din padagos na paglangkaw kan kaso po kan COVID-19. Sige daw, try natin ang location ni Jomar Bien. Jomar, come in Jomar. Hello, Jomar. Sige daw. Nasa VHF Communication si Jomar Bien. Try natin ang sa iya pong linya. Tabi, mga tugang ta. Pasalamatan mi po ini si si Raul na Kalyo. Iyo pa ang saro sa nag-provide sa moya nin communication facility. Tagwa po siya ki business para sa paggagamit kang kan mga VHF communications. Tabi, baka gusto magbakal ki mga VHF gadget. Pumasiring ka mo dyan sa PYZ Enterprises. Sampangan po kang LTO sa Barangay Rawis. Pumasiring po ka mo dyan. Hanapon lang si Bossing Raul sa tawon niya dyan. Ganyan pong panahon kay puwantanin mga VHF communication. Importante pong marayan. Thank you tabi Bossing Raul Kalyo. Nakipagtabangan po sa DZGB sa pag-provide kan sinabi ng mga VHF communications para po sa tuya. Okay. Mientras tanto, uminabot po sa 500 million pesos. Initial po mga tugang na danyos perbisyo sa agrikultura sa probinsya Canalbay. Ange Galero po sa detalye. Kami na, Ange. Yes, VP Henry, good morning sa mga panantabay. Sa mga dagdag niyatong bareta, uminabot sa sobra 500 milyon pesos. Kantidad nin danyos, perwisos, an iwinalat ni Bagyong Rolly sa interong probinsya kan Albay. Ini ang pinakahuling datos na nakuha kan DZGB News gikan sa opisina kan Albay Public Safety and Emergency Management Office kung sa iniman an partial na report na ipinaabot sa Indakan na Provincial Agriculture Office sa pamayon ni Ma'am Che Rebeta. Sa detalye, sigdi ko na sumaon ini 554,405,656 pesos VP ang iwinalat na danyos perwiso sa lado agrikultural kan nasambitan ng bagyo. Naapektaran man na mga paraoma lokal na paraoma ligdi sa probinsya kan Albay sobra sa 2,000 o 22,000 na mga paraoma kaya sa ngunyan ang Albay Provincial Agriculture Office Padagos ang sa indang monitoring is evaluation pati na pagplano kung ano ang dapat o kaya ano ang sunod na dapat nagibuhon para sa mga apektadong paraoma tadigdi kung paano man i-rehabilitar ang lado agrikultural sa bilog na probinsya kan Albay dahilan nga ni sa pagrapat na Bagyong Rolly. Itras tanto VP, sa lado naman ni pagsira o kaya sa fishery sector, nag-aabot man sa 31 milyon pesos 449,000 ang kantidad kan danyos na iwinalat kan nasambitan ng bagyo. Ganyan, posible pa ining dumagdag VP dahil sa ongoing ang sa indang pagbisita kasi na pag-aaram kan mga estado ngunyan kan mga umahan sa kada LGU 15 munisipalidad at sintulong syudad sa probinsya ng Albay dahil sa Aminado VP ang gobyerno probinsya ng Albay na saro sa
pinakadakula o kaya pinakamayor na naapektaran na sektor di sa tuyong probinsya, iyo ang lado kan agrikultura. Sa kanya na nakikipag-coordinate naman sinda sa Department of Agriculture Bicol para sa tulos-tulos man aksyon manood sa nasambitan ng bagay. Kaya VP ang impormasyon hali sa Kapitolyo with Boy sa Mobile, Ans Galero. Salamat Ange sa report. Mientras tanto, mga tugang maabot man sa 1.1 billion pesos. Danyos perwisyos pong iwinalat kan bagyong Rolly sa Kabikolan. Initial po ini ha. Initial report po ini. Hali po sa Office of the Civil Defense. Renz Luna po sa detalye. Yes, sa Marina Agatabi VPS din na Marina Agas to mga parantabay sa mga tugon niya to mga bareta o minabot nga ni sa 1.1 billion pesos. Ang total na danyos perwisyos na winalat ni Bagyong Rolly digdi sa Kabikolan sa lado nin agrikultura. Ining pinaluwas na report tabi VP kan OCD Regional Office number 5 as of 9 PM ni Kasubanggi asinda ipadigdi kasabay ang probinsya ning Catanduanes na iyo ang pinakanarugado kay ding Bagyong Rolly dalanta sa indang ino tuminama ining naunambitan ng bagyo digdi sa probinsya nin Albay. Napuruan na yun mga sa produksyon ng bagas ini mga paroy na maabot sa 221 million ang danyos perwisyos na winalat sa mais 93,500 asin sa mga high valued crops maabot sa 148 million pesos ang total na danyos perwisyos. Hindi man sa probinsya ng Camarines Norte sa paroy maabot man sa 428,954,518 pesos ang danyos perwisyos na winalat. Sindigdi man sa maisan maabot man sa 55,777,442. Kasindigdi man sa probinsya ng Camarines Sur maabot man sa 211,437,738 sa paroy. Nunalat ang danyos perwisyos. Sindigdi man sa mga maisan maabot sa 11 milyones pesos, magin man sa mga high valued crops na maabot sa 93,224,000 pesos. Kaya man nakaligtas man digdi sa Camarines Sur ang livestock na maabot sa 169,500 ang nawinalat na danyos perwisyos. Digdi man sa probinsya ng Sorsogon maabot man sa 3 million ang danyos perwisyos sa high valued crops na winalat kay ni Bagyong Rolly sa Kabikolan kang manakaaging aldaw. Sa datos man na pinalawas kan Department of Agriculture sa indang mga agri-infrastructure maabot man sa 7 million ang dinara na damage kay ni Bagyong Rolly sa indang mga infrastruktura sa pagpapalago kan agrikultura digdi sa tuyang Kabikolan. Kaya ngunyan tabi VP, ining report na pinalawas kan OCD Regional Office number 5, initial pa sa dahil lanta so iba pang mga datos tigaarog sa fisheries asin magin man sa abaka production digdi sa Kabikolan dahil pakasabay asin magin man nga ni ang total na report man kan total damage dyan sa probinsya ng Catanduanes dahil patapos na pinag-finalize kan Office of the Civil Defense Regional Office number 5. Lorenz, Yes, tabi PP. Pakipasari daw ang prime water dahil lamang kinuhinihay sa mga konsumidor sinda sa daraga. Roger. Naghahanap kibaritan mga daragin nyo dahil sindang tubig nyo yan. Roger, tabi PP. Makalamang ang mga taga prime water magpadara kimaski text messages susurat sa mga taga radyo. Roger. Kaso hapon pang kakahanap kitubig ang mga taga-dagadeng bareta. Kung ano nangyari? Ano ang bareta Roger, nila lamang ha? Okay? Roger, Although may naglilibot na kwan ngunyan, mga truck daan na may lawag na tubig, pero dapat masabutan kan mga dragenyo kung nata, ano ang sitwasyon ninda ngunyan. Roger, okay? Sige. Apresyado ta na effort ninda. I-text tayo dyan si Engineer Roger Pereira, branch manager ng Prime Water. Sige. Yan tabi VP ang marigdag na impormasyon dito sa luwas. Renz Luna, DZGB niya. Salamat, Lorenz. Ang Hapot, magbabalik. Makalipas lang kayo. Ang Hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Ang fresh ka tuna. Mabigat. Magaan, Mabigat sa laman. magaan sa bulsa. Mabigat. Ang fresh ka tuna. 175 grams na tuna, SARS at gulay. Mas mabigat kesa iba. Ang fresh ka tuna, 21.25 lang ang SRP. Mas mura kaysa ibang tuna. Mabigat. Magaan, Fresh ka tuna. Bigatin sa sarap, bigatin sa sulit. Fresh ka tuna. Fresh ka tuna. Fresh ka tuna. Bigatin sa sarap.
bigatin sa sulit. Daddy, kailangan ko po ng laptop. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFBNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Polmorista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023, San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Nagtatabang na puong baga ito, sinda kita ika-ako Bicol, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ganyan, ako Bicol lang sa puso ko. Serbisyong totoo, digdi sa puso ko. Ako Bicol lang, puon pa ka ito. Nagtatabang na, lalo na sangon yan, na may pandemya talaga naman na perminahan dong. Nagtatabang na puong baga ito, sinda kita ika-ako Bicol, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ganyan, ako Bicol lang sa puso ko. Kung kailangan maging wais dito nasa surf mga misis. Kung kailangan na wag kaya surf kaya may dagdag pa. Surf mega, mega laki na. Surf powder, 50% more na. Surf mega, mega laki na. Surf powder with active clean technology. Mega laki na, mega laki na. Maputi, malinis, pabango pa. Surf mega laki na. Surf Mega Lucky, 50% more versus 50 grams sachet. Pero 550 SRP pa rin. Hello, anak? Nay, sira ang tiyan ko. Kay? Tapos si tatay inuubo raw. Kay? Si ate naman masakit daw ang puson. Kay? Nay, ba't puro ka Kay? Kasi may Kay ako. Sa Generica Drugstore, may K ka sa Actima Generics. Dekalidad na gamot na abot kaya. Dahil may K ka sa maginhawang buhay. Ito ng gamot nyo. K! Sa Generica, may K ka! Dekalidad na gamot na abot kaya? May K ka sa Actimed Generics. Ang Actimed Generics ay available sa Generica Drugstore. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo! Pero ang tibay, di nang bago. I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Bear Brand Swak, 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga moms. Bear Brand Swak, just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from October 1, 2020 to December 31, 2020. Per DOH FDA CFR promo permit number 0741 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Believe talaga ako kay tatay. Lagi siyang tumutulong sa gawaing bahay pag nagwe-breastfeed ako kay nanay. Malaking bagay ang suporta ni tatay upang makapag-breastfeed si nanay ng maayos. Buong lakas ang kailangan upang makapag-breastfeed si nanay kay baby sa unang 6 months. At makapag-breastfeed kasamang ibang angkop na pagkain mula 6 months pataas. Ganon din dapat ang ibubuhos ni tatay upang matupad ito. Idol ko si tatay. Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Alright, mga tugang maalas 9 na po, mapaaram na muna kita. Masunod na po si Pio Fernandez sa programang Tingog Kamanwaan. Salamat kanserong pagantabay. Thank you po sa mga nagpaabot ng informasyon. Kanyang pong aldaw. Kasabay po si June Napolis sa Technical Department at sinambilog na tropa. Henry Maceda po, ang lalaking hindi inuumaga. Goodbye. Hi, mommies!
Si Marian Rivera ito. Sa dami ng information ngayon, are you sure you're following the right advice? Pagdating sa health ng kids ko, we only listen to health experts at doctors na trusted para sigurado. Kaya we only drink what most doctors recommend. Wilkins Distill. Most recommended by doctors. Trusted by moms to keep our family safe. Wilkins Distilled, a product of the Coca-Cola Company. Wilkins Distilled, most recommended by doctors, trusted by moms to keep the family safe. Maati asin mabata na origan, manukan. Asin kapalibutan, i-zeolite na yan. Ang zeolite, kumpuesto ng mga natural na mineral na nganing magkaigwaning malinig asin libre sa polusyon na origan asin manukan. Pwede man ining panlinig sa mga tiles, banyo, lababo, asin mga maating lugar. Arog kan salog, kanal, o imbornal. Digdi na kita sa natural. Mag-zeolite na. Ang zeolite, mababakal sa Manson Hardware, Daraga Albay. Asin hanap sana si Casey Bermas. Malaki ang banta ng malawakang pagkalat ng tigdas. Dumarami rin ang kaso ng rubella o tigdas hangin at kasalukuyan pa ring may polio outbreak sa ating bansa. Higit na mapangani ang mga sakit na ito sa mga batang wala pang 5 taong gulang, lalo sa mga wala o kulang ang bakuna. Bakuna lamang ang mabisang paraan para maiwasan ang mga sakit na ito. Pabakunahan ang inyong anak na wala pang 5 taong gulang sa gagawing measles, rubella, oral polio vaccine, supplemental immunization activity sa inyong barangay simula October 26 hanggang November 25, 2020. Tandaan, chikiting ligtas basta't may dagdag bakuna kontra rubella, polio at tigdas. Isang paalaala ng inyong DOH Bicol. Mare, ang healthy and bright ng anak mo. Oo, pero nung bagong panganak ko siya, na-detect ang sintomas ng nakakamatay na kondisyon. Mabuti na lang naagapan kaagad dahil sa newborn screening. Malaking tulong talaga ang newborn screening. Ang good news, mas maraming sakit na ang kayang ma-detect ng newborn screening para masiguro ang safety ng mga newborn babies. Kaya sisiguraduhin ko na ipapa-newborn screening ko itong second baby ko. Ha? Buntis ka? Congrats! Gawin mo akong ninang, ha? Ang newborn screening ay covered na ng PhilHealth. Kumonsulta sa inyong doktor. Kitang mga Bicolano, madali makatindog. Maski anong problema ang mag-abot, uragon kita. Sa iba-ibang helang, digdiman kita sa bulong na uragon. Rexidol Forte, uragon na banat para makatindog sa bagat. Kulog kang payo, kulog kang hawak, asin kalintura, kulog sana iyan. Uragon kita. Rexidol Forte, uragon na banat sa 4. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is a generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Rexidol Forte, lakas banat sa 4. Puro aldaw, naghihingua kita. Nganing madanasan kan pamilya, ang siram kan buhay. Maut niya itong mamati aninda. Ang sulit na ginhawa, arog kan premium na kape. Kaya para sa kuya, Great Taste Premium. Ang iniinom ko dahil sa sulit siram sa pagnamit, asin sulit siram sa saktong isog kan mas mahal na kape. May aroma pa na nakakaakit asin nakakapukaw. Gikan sa 100% robusta coffee beans na daitipid sa lasa, magian pa sa bulsa. Great Taste Premium. Nametan ang sulit siram kan buhay. Sulit sarap with Great Taste Premium. Safe ba magpa-opera ngayong may COVID? Sobrang inisip ko talaga yan. Si Purificacion Gonzalez, isang 62-year-old patient na nag-gallbladder surgery. Pero grabe talaga yung sakit ng tiyan ko. Kaya sabi ni Doc, magpa-examine na sa ospital. Doon nakita na kailangan na tanggalin yung gallbladder ko. Sa ospital, istrikto sila. Hiwalay ang COVID at non-COVID areas. May regular disinfection at social distancing. Sina Doc at mga nurses nga, naka-full safety gear lagi. Kahit sa operasyon, hanggang follow-up check-up ko. Salamat sa alaga ni na Doc. Hindi ako kinabahan dahil alam ko na safe ako. Don't delay your health. Visit your doctor at the hospital today. A reminder from your healthcare partners. Alagang doktor, alagang ospital. Unilab, alagang doktor, alagang ospital. Visit your doctor at the hospital as needed. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa
panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na. Mula noon, ngayon at magpakailanman. Gyms pa rin ang #1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Gold Shine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito. DZGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always #1. Always #1. DZGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 9:06 o kaya alas 9:05 nin aga ang oras sa Pilipinas. Hali sa DZGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Marhay na aldaw, uya po ang detalyes kan alas 9 bareta sa lado nasyonal. Nagwalat ning 1.748 bilyones pesos na kantidad nin danyo sa sektor kan agrikultura sa Pilipinas ang bagyong Rolly. Basado sa pinakahuring record kan Department of Agriculture, maabot sa kabilugan na 26,948 na mga paraoma sa Pilipinas ang grabeng naapektaran kan nasabing super typhoon. Basado sa report kan DA, kaibanan sa mga grabeng naapektaran kan bagyo ang mga pananom arog kan paroy, mais asin iba pang high value crops. Mantang nakapagrehistro man nin danyos sa mga infrastrukturang pang-agrikultura asin irigasyon. Sa ngunyan, sinabi ni Agriculture Secretary William Dar na mapakol na sa kabilugan na 4.1 bilyones pesos ang danyos na dinara kan bagyong Rolly, kinta sa sektor kan agrikultura sa bilog na Pilipinas. Yan po ang alas 9 bareta sa lado nasyonal. Pinagsurat sa Newsroom Tarabang-Tabang News Director Edwin Peralta, News Manager Mardela, kasabay si June Napoli sa Technical Control. Ako po si Pio Fernandez. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Nido 3 Plus. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Nabalitaan niyo na ba? May peel mo panalo promo sa Coke Studio. Sulit sarap with great taste premium. Unilab, malasakit ang kailangan para COVID-19 mapigilan. Wilkins Distilled, most recommended by doctors, trusted by moms, to keep the family safe. Red Horse Extra Strong. Ito ang tama. Nescafe Classic.